Yan basano salam nani bagoi. Bakalai tongo. Pati tongo. Mokol tai mokorisho. Kai nai ma tongo. Ang ta kai jine kuno sabai mania. Bhagavan kena korja jidi ari bago. Ani basano hamnu nani. chubalainai thukma Bai hyungnya pugaru nai thugo kukul ke dehoro garu tongko bina pugo ta khai kongka longmai pe ke pele to jeng ang kama khana ka kabi tongko bo dile khino horbai sabai ka bagai ang hai mali afro bologo se khujo ke bat rok suba tini bo ono bujaron thamni Aku cicing sora yang tu thang. Saya deh. Aron ni, serai korok setam jadi mokolong ya dah. Yang tu dah. Cycle thang mai aku ya na? Thang mai ya na cycle? Sising sora dolai Tripura hai na khai tini dibur jorawo ang sok paikar tabuk data hai tamai tongkha oro nukmani kaisa video sarai khoroksa mokol tamo phada phatika tamongkha saimania mokol wngjak ekdom kotor ma khai cancer dangkha na tamongkha belai kosto kwbang abo khai nukmani tei Buma bopha tei bongni family Nukhung belai khe chukjaya abo hai kai nukmani nugui tongmalia belai khairok mani bisingtui tini haina hai ang sok paika west ni dolai yo ang saisongo nibor khiring sok pai jobokha bokhao khairok mani tei hamjak mani tongmani bagwi lama sia wa sepono sok pai ako no chiching sorao yango cycle okong khormaya yango sakao bike kabui tabuk ang himoi tongo biango thanai yang da thanai kuno palmalia sangai nagena gana gini nagrogo sangai thangana belai no dukhon nango bhai oro sarai tam jani mokolong mani bong nok borong kha toi balai tebo thango Adara, oro sarai mokolo tam jani mani bong nok biang ujang yang o tôi balai thang biang tei yang tei tôi noko dang na Nukhung này yang tei cái thằng người aro sẽ tôi khó cho mà còn lại tebo tong kho tei Bwsala kho Phaite ro kaisa tui samalai phika Nanti thang mana kok nya thang mana na kelai sibai kya jota kabjak nanti himi onek balok ha ui hamba jo
Obo parang sete ke sa tisa baru sete sama thangnai po homa tai ke sa tisa bar na nango ne samani obo nong khana haru duita tamo lama tisa to yang sing khana hey yang mana tuh sih berapa tam kabjak belai lama ya hero delivery rock hangke gari gura kiri baik ketelang naik tabuk bu undevelop sini kami rock biang ti thang na yang ti thang ka cho sei thang ma nai jota yang ti thang da man na gena biang tui kom tong yang ti bas himan yang ti bahar kai basak ba hilik jak belai kai yang ti ma baklai sinai ayah homa tai bas se mali able ben te bas se nai oi yang nong oro kukui bwsa mokol no ya bong nok biang that borong nok da nong oro ang par seng malia biang te parang na kha ha nok da boro yang hospital ko thangya ko na Kamu parseng mali ya juta kajak be jalang to ha. Hah? Apa tu ke? Iba. Biang te. Apa ta ke? Oi ko yang ti saw na. Ada hamno bo. Hah? Mokol kokjak pula phaiga mane. Tabuk da? Oh. No kono na. Lama. Nasa hilik semua. Ayah. Berai hilik belah mo. No, lama mas senam senai. Yang tekau itu na bagai. Homa. Homa. Kau mau mati thang mana na? Homa. Nengkah belai hilik mau bupang. Pura bokir sih. Tuh se juta sisi naik. Tangan tuh.
그러건 빠른가 나지 버리게 빠르만 랭카 tao giống Mokol Kokjak 뭐 먹고 자라는 팩토리. có cái hệ cả ta mong mà nén nào bao sợi fruda 예, 거리 faktor이지. 우선 뭐 faktor이. anh phải shop bây giờ tabuk xin này tâm sinh không có cái Kisti Tripura. Kisti Tripura này nó có cốc sản nó sẽ tâm rất là hay trong số khai ra cũng mất được cái Ai kisui bekhem kai. No, anh thấy cô kìa. Ta khai nhận xin anh ngồi lúc chẳng phải bạn đi. Sao mấy con bé kia mà tôi nó. Anh kia người bé nha. Phor bu cả cái bé kia tay xin cô. Phor khăn được chưa mà. này mà lia con sản nó bị khát phải belai kos nong chắc ta na bôi dùng rằng na tế bôi tên trung rằng na kệ Hirong bôi em sợi phan chín đam tiếng bên này uli asai pai asai pai dui tin ma singai kyong sai phike pele din mai khang hai nó bốc thằng rang ru ko re hinkai doctor terang khanjang khulai terang mani chungno GBO re pharo jakha GBO ni bo cancer hospital hor jago chung oro mairong masalia puri sabji rok sa jago bo ne tong ne kya kuno kai mania ni basano jano tamo ai khiti langa hamro no bono bogo banong chio ni bagoi kya hai belai to phun Joto Brokni cari legam ngama ni lah je wai ni oce nale matun gane bogoi kuno chalia abuk si ke sanchio kuno si khai jare koria je aro pasano salamiro nai no bo ani bogoban chungsio ani bagi matai sina korio mo cái rang puisa kering ni bagai telang malia tu na rang puja korini bai telang malia pele borok khai amne saka fatara telang deh na dasa o chungo bani pore khe aro ngo telang bo jaga telang deh sa koila sor telang ne mani private hospital telang ne mani onglia nai bono Kolkata ba je telang sidihin sago jene rang ta baik tega koroi paran bor chung no se jabu senni roi jari ton phija man dai chung ta khai telang man theba Tini karen bukoro karen bo haya na ya lama bo saya karen bukoro mu betari bo horo dike sop thagai mu bel lai rok se seble ma tung jong hopung ma thuya sapung ari ke ma tono koi bo sorong khna bo bini der bo sorong ja are bo sorong ja geno ro khai kun khaya samong khale sala jaw ta na khobro khai ja ja pele hajira na kholi ja ja pele o bai bo no ta khai chung telang man tha mane srai no ne o khorok sa da mukai sase chala da bore chala emile sar o 48 korom sarani emile poldan sin boro khai tam asak be Chini karbo koro irega bu maya so kuno se kori khusini chunga kheno saja je saja sai tomo no kun document kare karong su kori jini akhino sai tomo boro ubu seja ubu senroi jari ton phejago onek so phega toi sachungno media kamani bisingo din mojori khaya ga macharan gadong na ar beso ka dokranya he rugi nai jana ka tabu khaina ne ong tong mani phele bona adar bujagro goi o adar eti ong khang jai o khairo na hin sago check khlai ta bak no
Apa ke kwbang kono kagos kori khata nong ne no na kha mai ma kham si kri gra brok tang no chale tong no nungi mang na chino mang tabu kai thoi da tong Kuya da kisi tongu dara. Je kisi tongu. ngai thum ne Horboi salbai kisi tongu. Ang tau payung jusina. Ani kyo pai kai nei rok kori kya bodo. Ani bagwi matai na jadi. Ano, aki ani basano salam nani bagwi. Bakhalai tongu. Phate tongu. Mokol tai mokori sho. Kai nai ma tongu. Ang ta kai jine kuno samai mania. Bhagavan kena khorja jidi ani bago. Ani basano hamnu nani. Boro tilangi salam maja sine mana suka. Bono margia kang ta kai tong thai. Em bini sarang bagi basi thai. Sik serai musa sijaya ta bini tam sunsok le tong da bayang Mini de horok si kori kya. Kongka loin be kya kunu jalia. kun salia Abuk simsi ke kusupsiyo. Khanga ga bo bodala tongu bini. Omo koni dogoy. Bo abuk kusup kai lum long sago abuk bu kya sa zamano. dunok ja botan belai jo konak kha abono Phaidi sin ta hote bohu song je man sak so balai na chini kukui Kisti dang khamo Kisti Tripura ni bagwi Brokni Nukhung su ya belai kha sam khai salai ja tai nini ani jotonino brok soba sunangi tongo bono bahai ge seng kaham khlai ti saiman seng abo chai tok lai na Phaidi je jani man te ke bono jor khaya Phaidi bongni Nukhung chubalai na hosrai ni bagwi tam ke srai ro sin future kok sai maliang jan bosan bosa khamjak aba ke bosia ha da bamna je bosa te manai bosio Ang bu borong ni tikai gam kai na nuko dara. Gam kai ang mo bagsa. Bini Mokol kisa Bago ito na mo chiko. Mokol kisa phone hama se bosa kokstong Bini sala ko to irok si tak khapulung bini ito le Mokol se ko wi tong khang ke belai tu khona ka bo hai je so bai family bisingo belai no mo Naisun ti dili ka me ko. Naisun kai ji nung sono. Na ko le pai ya. kono samung bo ma le Tamu kai salam ja sini chino. Ani bai ya matero na ko ja sini. Ani basonu salam nani bago. je jani mani seng ishoni thani ya phari ba soli lai na jan mani seng kukuni bagai sori lai nai hopong sapong je man sak bini bagai Phaidi jotono jani mani mano sori lai na jate bo hamai Chung ta basa mai na masa te puk se samalia. Mai kolni khol kai si bono nai khon kai mai khon karayo. te buru mai rok sai man Sai sinai si habliang. Mang subai pung tak sar Phaidi yang samnya. Ani basa jauh besar yang ta kai mai se hab sai. serai nai ma Bai kyung nya pugaro nai thugo kukul ke dehoro garo tongko bina pugo ta khai kongka longbai pe ke pele. ta je ang ka ma khana ka Kabi tongko bo dile kino. Horbai ta salbai honi ka. bagai ang hai mali apuru bologo se khujo ke batrok siwa Tini bo bono bujaron thamni. Adar khaini bagoi. Buso kap kharo. Boro ku thumui nai suga.
Ôi tệ thì cái bini bò phá rồi làm para mani vay xe cả khởi phải ăn làm bò còn chứ vay xe na có lấy phải cái này nè bữa sau bạc có lấy thằng à tao lấy phải cái ai nè cái nó tao lúc còn mình thằng số bao số sao nó San jago je mansa ro nai boroi tongo bong no ben ben hambai mar jago ar chua mani bagoi jara aro suaya tong khoro bo ke suwa jadi Chào joto gorje rong bo koi namu chu ja phele an kya saijuro nane bagoi je kha pum bono tilang ba ki salaman janai o bebsta ke khairo jadi hinai Phaidi abono angte kono sali ase ni ta hukte bo khokte ane follow ade kukui ni bagwi chubalai na hangte mongso sana buko go phailia abso ka dokhana ka